Eṃṃan, lelōñḷọk peiṃ im kautiej e. Come on, leḷọk ñan Jisōs. Singing, I exalt, oh, I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. Bar juon ippān doon. I exalt. I exalt thee. Come on, lelōñ ḷōñ im nōbar e. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. Ippān doon kōnke Irooj. Irooj ijo eutiej tata. Bar juon ippān doon kōnke Irooj. Kōnke Irooj Aet Irooj, koṃṃool. Kwōj pād ijin. Kwōj pād ijin. Kōnke Irooj. Kōnke Irooj. Ij tōpḷọtak e. Ij tōpḷọtak e. Ij tōpḷọtak e. Oh, Jesus. Ij tōpḷọtak e. Oh, Irooj Jisōs. Ij tōpḷọtak e. Ij tōpḷọtak e. Ij tōpḷọtak e. Hallelujah. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie im kile Jetōb Kwōjarjar. Kōtḷọk jidik iien ilo aṃ itok ñan e ilo raelepen rainin. Kōtḷọk bwe en uññūr eok ijo kwōj pād ie. Oh, Jesus, koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. ta ko kwaar iooni rainin. Itok kōn būruon kōṇaan bwe Jetōb Kwōjarjar en uññūr eok ilo rainin. Alleluia. Alleluia. Jesus. Alleluia. Come on, jen lōññan ṃaan. Alleluia. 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 Leḷọk ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Alleluia. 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 Come on, leḷọk aenōṃ im nōbar e. Kobrak lowaan ṃwiin kōn nōbar. Leḷọk ñan King of King, Irooj of Irooj. Ej pād ijin. Come on, jen lōññan ṃaan. Hallelujah. Hallelujah. Bar juon ippān. Hallelujah. Hallelujah. Come on, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Aolep kōrā ippān doon, hallelujah. Come on, lelōñḷọk aenōṃ im nōbar e. Leḷọk ñan Jisōs. Jisōs. Oh, Jisōs. Bar juon aolep kōrā ro lowaan ṃwiin, hallelujah. Kotak aenōṃ im nōbar e. Aiboojoj ñan kwe Irooj. Ippān doon eṃṃaan im kōrā, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Bar juon ippān doon, hallelujah. Hallelujah. Eñe kwōj nañinmej ilo raelepen rainin. Elōñ nañinmej ko rej pād ilo ānbwin. Ikōṇaan bwe kwōn itok jān ijo kwōj pād ie. Rikaki im kōrā in rikaki rein repojak im jar ippaṃ. Jabdewōt, come on, wōnṃaantak. Jisōs ej pād ijin ñan kemour eok. Wōnṃaantak ñan ijin. Hallelujah. Hallelujah. Kwōj pād ilo online, come on, lelōñḷọk peim. Claim healing ilo raelepen rainin. Oh, Jesus. Kemour, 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 kemour. Hallelujah. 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 im receive kemour eo an Anij. O Jisōs, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Hallelujah. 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 Jouj jen koba ippān doon im jar kōn aolep rein rej nañinmej, include rein rej tune in. Minister Mike, itok im bōk mic in. Im lead kōj jar kōn aolep rein rej nañinmej, include armej rein im rej tune in ilo raelepen rainin. Hallelujah. Hallelujah. Come on, jar ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo raelepen rainin Anij, ij jar im ajooj armej rein Anij im raar wōnṃaantak ñan ijin Anij kōn nañinmej ko ilo ānbwinnier. Jesus. Ij jab jeḷā jabdewōt nañinmej kein Anij raar itok kaki Anij. Ak Anij, jān tūroon eo aṃ kwōj reilaḷtak, kwōj lo jabdewōt kain nañinmej ilo ānbwin kein Anij. Ña ij jar im ña ij claim e depdepet ko 39 Anij ilo raelepen rainin Anij, bwe Anij kwōn letok kemour ioon armej rein aṃ Anij, jabdewōt rein raar kobatok Anij im rej pād ilo nañinmej Irooj, rein rej pād ilo pokpok Anij. Irooj, ña ij jar bwe kwōn bōkḷọk Anij nañinmej in flu in Anij. Irooj, ña ij jar bwe kwōn bōkḷọk. Ejjeḷọk jikin tepil, ejjeḷọk an tepil meram, tepil eban anjọ Anij. Kōmij ri-anjọ Irooj ilo raelepen rainin. Ij jar kōn kemour ilo raelepen rainin Anij ilo etan Nejiṃ Jisōs. Jar kōn rein rej tune in Anij ilo online Anij. Rein rej kobatok Irooj im elōñ nañinmej ko ilo ānbwinnier. Rein rej pād ioon bed kein kineer Anij, uñūr er jān ioon bōraer ñan lọpiden Anij. Ilo ālikin raelepen rainin Anij, kōmij jar im kaṃṃoolol eok Anij ilo etan Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe itūrōṃ. Jouj ij itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ tuanmooṇ. Ta kwōj kōṇaan jar kake? Kwōjaje kajjien, kajjitōk etan. Im kajjitōk ta aikuj eo an. Amen. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie. Eklejia in ej eklejia in jar. Im ej tōmak ilo jar. Hallelujah. Kwōpojak ke in jar, jouj jen rally ippān doon. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo am koba ippān doon im lewōj aolep aikuj kein am. Kwōj Anij eo ej kalliṃur im kwaar kalliṃuri kōm bwe kwōban likūt kōm bwe kōmin make iaam. Im raelepen rainin Irooj Anij, ña ij jar kōn aolep aikuj kein am. Ña ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ, tuanbwijmaroñ. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Im raelepen rainin kōmij koba ippān doon āinwōt juon eklejia, āinwōt juon ānbwin. Im kōkōṇaan eok Irooj Anij bwe kwōn jipañ kōm, continue kemour rein rej aikuj kemour. Kaenōṃṃan ro rej pād ilo būroṃōj, kōketak ro rej ṃōjṇọ Irooj Anij. Ij lewōj aolep rein rej tune in Irooj Anij im men in aikuj ko aer. Irooj, kake im kōṃṃan bwe en bwe Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs kōmij jar im kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Hallelujah. Amen, amen. Kwōmaroñ jijet ippān doon. Well, Happy New Year ñan aolep. Amen. Ekwe jej itok bwe jen welcome aolep ro raar kobatok ilo service in rainin ijin im ro rej tune in. Jej itok bwe jen karuwainene kōj kajjojo. Ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak kwōj pād ilo online, eñin wāween aṃ kwaḷọk. Ke ej kab kein kajuon aṃ kobatok, text in nōṃba ṇe 479-888-2351. Amen. Ak ñe kwaar kobatok im ej kab kein kajuon aṃ kobatok, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Ewōr ke juon? Hallelujah. Ekwe, jej maroñ ke karuwainene kōj aolep im rein raar tune in, kobatok ippād ilo service in, enaaj laṃōj ñan, bōnbōn ñan jilu, im jej naaj laṃōj kōn juon ainikien karuwainene. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo etan rikaki rein ad, Doctor James Marako im Pastor Colin, kobatok rikaki rein jined im jemed, ikōṇaan bōk iien in im kile aolep baaṃle. Koṃṃool kōn aṃ kar kobatok im ṃōttan ilo service in, include armej rein rej kobatok ilo online. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Im ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, ekwe juon in jikin jar. Kwōkōṇaan kobatok, eklejia ko an King jān kajjojo location rej peḷḷọk ñan eok im family eo aṃ. Anij en kōjeraaṃṃan, jej naaj lale ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in im barāinwōt allōñ in. Iọkwe, eta in Clint, im koṃṃool kōn aṃ kobatok ñan King Springdale. Ijo jej eñjake mour ippān armej, kajoor im wūn. Ñe ej kab juon katten aṃ kobatok, scan e QR code in. Kiiō eñin ej men ko rej kōṃṃan ilo allōñ in ñan kwe im baaṃle eo aṃ. Aolep Ṃande ñan Jādede kobatok ilo 8 ñan 9 awa jibboñ ñan early morning prayer. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Eñin ej men ko rej kōṃṃan ilo King Springdale. Ñan bōk eḷapḷọk meḷeḷe, follow e Facebook page in im aolepen social media kein ad. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan. Amen. Kōn aṃ imminene kōn inel in ippa. Kaṃṃoolol Irooj. Hallelujah. Good morning. Hallelujah. Nōbar Irooj. Kaṃṃoolol Anij kōn ta in Irooj ej kōṃṃane. Happy New Year. Amen. Eklejia in ej eklejia in leḷọk. Unin ad exist i mejān laḷ in ej kōn kwe. Ij ba ej kōn kwe. Kwe eo kwōj kōṃṃan oktak. Ilo Mak 4 jebta im 31 eoon. Ña inaaj riiti tok ñan kōjro. 31 eoon ej ba, ejānwōt juon ine mustard. Ine eo ediktata i laḷ in. A juon armej ej bōke im kalbwini. 32, ak eḷaññe jidik iien ej eddek im erom wūt eo eḷaptata iaan wūt otemjej. Im ej rerak ra ko raan im bao in mejatoto rej koone aelōḷḷọk im kōṃṃan aer el. Ej juon ine eo ediktata. All right, jeañ bōke. Juon ine eo ediktata. Eḷak sul im eddek, ej juon wōjke eo ekileptata. Ña inaaj bar āliji. Ej juon ine eo ediktata. Mustard seed. Kwōnaaj etal ñan ṃōn wia kaṇe, ewōr ine ṇe. Kwōmaroñ bar carry ilo ṃōñā ko kijeṃ. Amen. Ej juon ine jiniñniñ. Ak eḷak eddek, elukkuun kilep. Ekwe, imagine ṃōk. Kōn ta eo kwōj katōke ilo wiik otemjej. Amen. Amen. Kōn aṃ katōke, ej rom juon eklejia kileplep. Ebajeet, kōn kōj ine eo kwōj katōke, ej kōṃṃan bwe en affect e aolep community im city ko me jej pād ie, im laḷ ko jej pād ie. Im kōṃṃan bwe jen ta? Eddek im ḷap. Amen. Ejjab ḷap bwe jen ba, o, ekilep eklejia in. Ak ej ḷap kōnke armej ro ilo Arkansas, armej ro ilo Seattle, rej jab kat ine ñan kaḷapḷọk tōrerein in kingdom eo an Anij. Wow, it's good word. Amen. Ej ñan kaḷapḷọk kingdom in an Anij. Ejjab kadikḷọk. Eṃōj daily seed ej ke juon ṃōttan joñoul? Ejjab juon ṃōttan joñoul. Ej joortak ko jet. Im men in leḷọk ko jet. Ej ilōñ, aolep ren ba ilōñ. In juon ṃōttan joñoul eo aṃ. Amen. Eṃōj ñe ej jerbal kajjitōk eo aō ñan eok in. Ñan ña barāinwōt. Ñe ej jerbal, ñe kwōj lo an armej rein kwaar jab lo er. Family kein kwaar jab lo er. Itok im jar. Ta eo kwōnaaj kōṃṃane? Kwōnaaj itok limoṃ ilo aṃ kōṇaan leḷọk. Ij ba ilo aṃ kōṇaan leḷọk. Amen. Ṃōṇōṇō in leḷọk eḷap jān bōk. Ilo kajin pālle, freely give, freely receive. Amen. Ṃōṇōṇō in leḷọk eḷap jān bōk. Meḷeḷein bwe ñe kwōnaaj katōk juon ine rainin, ña ij ba ñan eok, lale kwaar surprise. Ñe armej ro kwōj tōmak kake er, kwōnaaj lo aer itok im jar. Kwōnaaj lo aer itok ñan lọmọọr. Lale kwaar surprise. Ejjab kōn jabdewōt, ak ej kōn jar eo aṃ, im ej kōn ta eo kwōj tōmak Anij im katōke. Ej juon ine eo edik tata im juon wōjke eo eḷap tata. Amen. Ak jouj jenaaj katōk ine rainin. Im kwaar pojak in katōk ine ilo jibboñōn in, ekwe lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Eñin ej daily seed eo ad. Oh, Jesus, koṃṃool. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kajjitōk ippān rikaki Pete bwe en itok im jar. Im ikōṇaan bwe kwōn jutak ijo kwōj pād ie im kajjuḷọk peiṃ ñan aolepen tōrerein in building in, lowaan building in, tulikin building in, lōñin building in, laḷin building in, iuṃwin building in. Aujien bwe jen kōkāāl rup eṇ an. Hallelujah. Jen jar. Irooj Anij Jemem eo ilañ, kōmij nōbar im kautiej eok ilo raelepen rainin. Koṃṃool kōn iien in eṃṃan Irooj Anij ilo am kōṃṃane ta in kōmij kōṃṃane im tōmak kake Irooj Jisōs. Kōn seed kein Irooj Anij kōmij jab loe ak kōmij tōmak bwe Anij kwōnaaj kōṃṃan bwe en eddek kōn 30, 60 im 100 Irooj Anij. Rein me rej likūti im rej tōmak, Anij kwōn kōjeraaṃṃan er. Barāinwōt rein me rejjab maroñ, kwōn barāinwōt kōjeraaṃṃan er. Kōmij tōmak kōn aolepen ta kein me kōmij aikuj im kōṃṃan bwe en dedeḷọk building in barāinwōt ijo jikin ajri Irooj Anij, housing in Irooj Anij, kōmij jar bwe Anij kwōnaaj supply ki men otemjej. Kōn ta in me armej rein rej tōmak im rej kōjatdikdik bwe Anij enaaj dedeḷọk. Irooj Anij koṃṃool kōn ta in ilo iiō in kōmij tōmak bwe Anij enaaj dedeḷọk im complete ta kein me kōmij tōmak kaki. Kōṃṃan bwe kōmin eṃṃakūt im tōmak ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist, koṃṃool wōt. Amen. Amen. Im ñan ro rej pād ilo online, ewōr juon wāween leḷọk ilo online. Ej dial wōt nōṃba ṇe im ilo ad kōpooj būruod kōn juon ṃōttan 10 im joortak ko jet, elōkḷọk Baibōḷ aṃ ñan Luk. Ña ikōṇaan katakin ilo area in ṃōttan 10. Kwōmaroñ juon ri tōl im kwōmaroñ juon eo ej lead e church ak kwōj quote Anij. Ear wōr ri tōl ro ilo Baibōḷ im Jisōs ear lukkuun kauweik er. Im rainin ña ij pād ijin ñan kauweik eok. Ñe kwōj jab ṃōttan 10, ña ij ba ñan eok ewōr aṃ problem. Im ñe kwōj jab ṃōttan 10 ilo eklejia in, kwōban tōl. Ejjeḷọk quiet. Āinwōt jet ri tōl ilo eklejia, ñe kwōj jab ṃōttan 10, koban tōl. Kalimjek ṃōk, kalimjek, kalimjek wōjke in. Ilo wōjke in, faith, bōtaab kalimjeke. Example. Eboor ra ko ie. All right. Let's example kōn juon ra. Ñe juon iaan ra kein enaaj nana an mour ej ke bōktok jorrāān ñan wōjke in? Ij ba ej ke bōktok jorrāān ñan wōjke in? Ak ikōṇaan bwe kōjro en kōḷmānḷọkjeṇ kōn kōjro. Āinwōt armej, kanniōk im bōtōktōk. Ñe ear wōr juon jikin emetak ippaṃ, ej ke affect e aolepen ānbwinnōṃ? Jen bōk kōn metak ñi bwe men in metak ñi bwe an. Ñe ej metak ñi im ejjeḷọk men eṇ eṃṃan. Ij ba ejjeḷọk men eṇ eṃṃan. Ekwe ḷōmṇak ṃōk kōn juon leadership. Ḷōmṇak ṃōk kōn juon eklejia eo ej kate. Im 99% ej kōmaat an maroñ. Ak 1%, 10% ejjab kōmaat an maroñ. Ewi wāween aṃ kōḷmānḷọkjeṇ ilo area in? Enaaj bōktok jerata ñan armej rein wōj. Ebajjeet kōn ke kwōj ekkejel tok ilo leadership eo. Ij ba kwōj pād, kwōj ra, Baibōḷ ej ba kwōj ra, ak ña ij vine. Ña ij wōjke eo, ak kwōj ra ko. Im ñe kwōnaaj kōṃṃan utaṃwe, innām aolep renaaj utaṃwe. Aolep 99 in renaaj utaṃwe. Amen. Kōn juon wōt armej. Im ej ba ilo 42 eoon, jen lale. 42 eoon ej ba ijin, ej ba jerata. Armej rot in? Jerata. Jisōs ej ba ijin, ej ba ṃōk, jerata. Ñan wōn? Ejjab baj tikōn, ejjab koṃwōt, ejjab ri tōl wōt. Ak Pharisees. Ej ba ijin, ej ba jerata ñan koṃ Pharisee ro. Koṃij leḷọk ñan Anij juon ṃōttan 10 kōn kein kāre ṃōñā ko. Āinwōt bwilōk in mint im rue im aolep marot in. Ak koṃij kōjekdọọn ami kōṃṃan jiṃwe ñan armej kab ami yokwe Anij. Ilo bar juon wāween, rej ba ṃōk, all right, juon ṃōttan 10. Im lukkuun treat e armej rein ilo aer, rej ba juon ṃōttan 10, ak rejjab juon ṃōttan 10. Eñin men eo Baibōḷ ej ba ijin. Baj lale ṃōk ñe inaaj ba ñan eok ṃōk kwōn juon ṃōttan 10, ak ejjab ṃōttan 10. Ej ke juon damage kilepḷep? No wonder family are running away from the church. Kōnke armej eo ilōñ ejjab juon ṃōttan 10. Naan eo ñan ro im rejjab ṃōttan 10, jerata. Ejjab aō naan kein. Ewōr juon janitor ej kwaḷọk kōn naan in bwebwe ilo Nitijeḷā. Im speaker eo ej ba ṃōk, kwōj jab aikuj kwaḷọk naan in, ej ba ṃōk, ej ba ilo Baibōḷ. Ña ij jab ba kwe speaker kwōbwebwe. Ak ña ij jab ba kwōjerata. Ak ñe kwōjjab ṃōttan 10, kwōjerata. Im ej ke aṃ roñ? Jab itōn tōl pilo ko armej. Jab itōn ba ṃōk kwōj lead e juon ministry innām ḷak ejjab juon ṃōttan 10. Kwōn joke. Eñ. Paul ear ba men in, rikaki Tan ej ba. Eoktak an ba ijin. Bwe ej ba jerata. Ak ña ij ba kwōn jook. Jab itok im kwaḷọk ke kwōj juon ri tōl. O, ña ij lale music, ña ij lale usher, ña ij lale ministry, im rej nōbar eok kōn an eṃṃan aṃ tōl ministry eo. Ak lukkuun ṃool kwō jab ṃōttan joñoul. Kwōn jook. Kwōn lukkuun jook. Amen. Armej rein rej kōmaat aer maroñ. Luke ejjab leḷọk letok, ejjeḷọk an leḷọk letok ijin. Ebajjeet? Kōnke Luke ej ba, ña ij ri tōl. Ña iban kōtḷọk. Im iban kōtḷọk bwe kwe āinwōt juon ri tōl kwōn kwaḷọk Anij. Amen. Not here. If you are planning something like that, not here. Ebajjeet? Kōnke ewōr rej eñtaan. Im wūjlepḷọk er ñan Anij. Ak ewōr ej kọọt. Amen. Amen. I'm preaching good. Im ñe ij jañin baj jeḷā ri tōl rein ijin. Ak ejjeḷọk aō problem, im ña ij exist ñan area in. Ñe ilukkuun jeḷā ke kwō jab ṃōttan joñoul, kwōj aikuj jijetḷọk jān tōl. And one of these days, I will check. Aor rikaki ej, kwōj kōnono ilo live. So what? Ij kajjioñ in ba bwe aolep ro rej pād ilo bar tōl ko jet ren roñ. Amen. Amen. Jab dike ña bwe ij iọkwe eok. All right, jouj im kōṃṃane juon ṃōttan joñoul eo ad. Kwōj aikuji juon aṃ envelope lelōñ peiṃ ijo kwōj pād ie, ro im rej lelōñ, pād ilo online. Jab lelōñḷọk peiṃ ak text wōt nōṃba ṇe. Ewōr wāween leḷọk ko ej Pushpay, text to give. Can we make it shorter, this word? King, KC, Mar, Springdale Mar. 77977. Amen? Eñin ej wāween leḷọk ilo online. Bōtaab ewōr juon presentation ak video Kyle ear kōṃṃane. Im enaaj jino an promote video in kōn wāween leḷọk ilo online. Maybe tonight. Amen. You ready? Are you ready? Iba kwō pojak in leḷọk? E? Ij jab kōṇaan jerata. Ij jab kōṇaan juon rikaki eo ej rikaki ñan koṃ. Ij jerata kōnke ewōr ruo rej jab ṃōttan joñoul. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Ña ikōṇaan juon rikaki eo ej example. Ña ikōṇaan juon ri tōl eo ej example. Ñe kalliṃur kein aṃ rej aet kab amen, kōmij tōmaki. Im rainin ij jar, rein im rej tiljek, kōjeraaṃṃan er. Ro im rej kappok aer jerbal, kōpeḷḷọk jerbal. Ro im rej kappok iaḷ ñan business, open the door. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs ij kaṃṃoolol eok. Iiō in ej iiō in jeraaṃṃan. Im kōm naaj jeraaṃṃan ilo iiō in. Kōjeraaṃṃan kōm, ij kajjitōk koṃṃool. Koṃṃool kōn rein im rej tiljek. Ña ij jar bwe Irooj kwōn kōpeḷḷọk window ko ilañ, kwōj ba, bwe en ṃōraṃōr im jeraaṃṃan ioom. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Jouj jen leḷọk. Jutak ijo kwōj pād ie. Ṃokta jān ad leḷọk ñan āin eṇ ej itok im kwaḷọk ñan kōjeañ ilo jibboñōn in rainin, ikōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn aerro kar ṃōṇōṇō in roñjake kūr in. Kōrā in ippān ear juon aō good news jinoin eklejia in. Ṃōttan good news ro jinoin tata. Im ālikin elōñ iiō, rainin erro pād ijin. Jet ro im rej lukkuun kōṇaan bwe Anij en kōjerbal er, im Anij ej lukkuun kōjerbal er. Im kaṃṃoolol Anij kōn erro ilo aerro kar sacrifice, ro leddik ro nejierro ṇa ilo Spokane. Jerbal eo an me ej lukkuun ḷap an ḷap oṇāān. Ear juon supervisor ilo kar jerbal eo, remodeling. Ear remodel im bukwi bukwi taḷa joḷọk bwe en itok im ekkatak ñan pojak in ilọk ñan Kona im kōṃṃan oktak ilo Kona. Amen. Rainin ña inaaj, kōmro naaj door peimro ioerro. Ilo am naaj eṃṃakūt ilo wiik kein tok, kōm naaj ilọk ñan Kona im inaaj install erro ña ilo Kona bwe ren rūkaki ro an Kona. Im ñan kakaduk naan kein, ikōṇaan welcome erro. Minister Mike, the last name, Axe, im kōrā in rūkaki Kartina Axe. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok. Jet ro im relukkuun ettā. Juon ḷaddik in Wōjjā, Aelok, im Naṃdik. Kaṃṃoolol Anij bwe erro maroñ pād ijin ñan pojak in deliver ta eo Irooj ej door ilo būruerro. Inaaj letok ñan er, bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan er. Ṃool, Pastor. Ekwe ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk wōt im bōktok naan in im Anij ear door ilo būruō ñan kōjwōj ilo raelepen rainin. Tōmak ej jiṃwe im jejjet bwe ña ij leḷọk bwe kōrā in rūkaki in en kwaḷọk. Jidik eṃṃan an Anij ñan kōjwōj. Koṃ maroñ wōnṃaanḷọk wōt im jijet. Thank you. Iọkwe ñan aolep im Happy New Year. Ekwe, eta in kōrā in rūkaki Kartina Karlautej, ak ña ij kiiō Axe. Kar juon leddik in Naṃdik, ak kiiō ña ij leddik in Wōjjā. Eḷap aō kaṃṃoolol Irooj kōnke āinwōt an pastor in jemed ba, ña iar juon eo me iar good news. Im devil ekar kajebwābwe eō ālikin jejjo iiō ko remootḷọk. Eḷap aō kaṃṃoolol Irooj kōnke meñe iar eḷḷọk jān e, ak ekar maroñ in itok im bar kōrọọl tok ña bwe ñan juon eo me en kwaḷọk ke ña iar kōṇaan bwe ñan kwōn jerbal ñan ña, ak kwaar. Ak eḷap aō kaṃṃoolol Irooj bwe elōñ unin aō kar go through men ko me raar kabūroṃōj Anij kōnke ikōṇaan itok im kwaḷọk ke eo ear ukōt eō, eo ear kōrọọl tok eō. Elōñ men ko im elōñ iiō ko ña iar kabūroṃōje, ak lale an Anij lukkuun eṃṃan. Ikōṇaan itok im share tok juon wōt testimony ke koṃro ar pād ilo Enid, koṃro ar jokwe ippān sister im brother ro aṃro. Ña iar lukkuun juon eo me iar lukkuun jebwābwe im elōñ juon iien rein jeimro raar jab ṃōṇōṇō kōn kar pād in aṃro. Im elōñ jikin kōṃro ar lukkuun itoitak ilo ineteṇ. Im ke kōṃro ar jebwābwe, Anij ear bōktok kōṃro, bōkḷọk kōṃro ñan Spokane. Ijin me ekar rejabwe kōṃro ie. Ke kōṃro ar etal ñan Spokane, kōṃro ar ejjeḷọk jabdewōt ippemro. Kōṃro ar pād ilo, kōṃro ar etal ñan Spokane ilo aṃro kar etal ilo bōjḷọk. Ak lale an Anij eṃṃan im plan kein an. Kōm ar etal kōn ejjeḷọk ID im ejjeḷọk passport. Kōnke ijin im ñe eṃōj an Anij karōk plan eo an, ejjeḷọk juon enaaj ukōte. Im ke kōṃro ar etal, kōṃro ar bar etal im bar jejjet jān Anij. Im elōñ juon iien Anij ear kwaḷọk an aibooj, kwaḷọk an, āinwōt, ekar kwaḷọk an aiboojoj ilo an kar kōjerbal Pastor Rito kab Minister Lorian. Rikaki rein, eḷap aō kaṃṃoolol Irooj bwe ñe en kar jab Doctor Morocco ilo an ba aet ñan, aerro ba aet ñan Anij, eban kar Pastor Dodson im Pastor Pete. Im eḷap aō kaṃṃoolol Irooj bwe ilo aer kar ba aet ñan jerbal in, Pastor Pete im Pastor Dodson ren maroñ in tōpar pastor rein jinōmro im jeṃro me kōṃro ar rijab ippāer ilo Spokane. Elōñ juon iien ledik in nejiṃro, ledik in me kwōj lo an itoitak ippemro aolep jikin ilo Springdale in, ekar pād ilo ICU. Ear pād ilo ICU ilo an kar lōñ, elōñ tube ilo etan bọtin im ekar juon eo me rej ba, taktō rein, bajjek taktō rein rej ba eban kar make it. Amen. Kōṃro jañin kar oktak iien kein. Im Anij ear kwaḷọk an aiboojoj, elōñ nukuṃro ilo Spokane. Ak raar jab maroñ in itok im lotok kōṃro im ledik in. Kōnke eṃōj an kōpooj juon, im eṃōj an kōjenolọk juon eo me ekōṇaan kwaḷọk ñan kōṃro ke eñrein ej ro me ikōṇaan bwe koṃro en jerbal ñan ña ilo Spokane in. Rikaki rein raar joḷọk mile, snow, ice, ettōr tok ioon, ettōr tok ilo hospital tok im lotok kōṃro. Im jān iien eo kōṃro ar kōṃṃan juon kalliṃur bwe kōṃro en jerbal ñan Anij. Im ālikin iien eo Anij ear kōrọọl ledik in nejiṃro. Ijeḷā ke ñe kwōnaaj kapen būruōṃ jān Anij, ñe kwōnaaj kapen būruōṃ jān Anij ilo an Anij kūri baaṃle ṇe aṃ, jab kōttar an waḷọk juon men. Kōnke ñe enaaj waḷọk, kwōnaaj bukwelōlō im bukwelōlō. Bwe ñe ejjab ankilaan bwe en kōrọọle tok, ekwe, ej jerata ñan kōjro. Ak eḷap aō kaṃṃoolol Irooj kōnke ear bar letok aṃro chance im bar kōrọọle tok ledik in nejiṃro. Im ledik in ej juon eo kwōj lo an bar tariṇae ippemro ilo an ro jān jibboñ im tok im prayer meeting. Eñin ej ledik eo me Anij ear kwaḷọk an aiboojoj ke enough is enough. Im eñin kōṃro ej pād ilo jọteen in rainin, rikaki in ear juon eo me ear lukkuun bar mijak āinwōt an ba, ak eñin ejjab mijak kiiō. Im eḷap aō kaṃṃoolol Irooj kōn plan kein an. Im elukkuun, I'm so happy im ṃōṇōṇō bwe ipād ilo Springdale in, ilo aō kar maroñ in jerbal ippemi wōj kajjojo ilo Springdale in. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok im nōbar Anij? Amen. Ikōṇaan bar kaṃṃoolol Anij ilo raelepen rainin. Ear jab kwaḷọk kadkad eo. Ak eṃōj an pastor in introduce eō. Ij juon likao in Wōjjā im Aeluk im Utrōk im jikin. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in ukōt eō. Elōñ jet iien ko iar kajjitōk in eklejia in. Ta in King Chapel? Ej itok jān ia? Ke rej bōktok jet kein fundraise, baaṃle ko an kōrā in rikaki in, jet tikōn. Im rej ba an eklejia in King Chapel, ij ba bwe kar ta in King Chapel? Ak iar jab jeḷā. Ke eklejia eo in ña inaaj eddekḷọk ie. Eñḷe ke elōñ eklejia ko iar pād ie im jar ie. Ak ij kab lo juon eklejia iar itok im tōt ña ie. Ej eklejia in. Im bar ba kaṃṃoolol Anij. Bwe kōnke emaroñ in ukōt eō. Rainin ña ij juon eo me ej eran naan kein an. Eo ejjab mijak in kwaḷọk kōn Anij. Eo ejeḷā ke ewōr kemour ippān Anij. Im ña ij jutak ijin kōnke Anij ear ukōt eō. Kōṃro ar ito itak buḷōn Enid in, eto aō kar bar pād ijekein, Oklahoma im innem. Kōṃro ar āinwōt menninmour ko rej kōpeḷtok kōpeḷtak er bwe ren bōk jeraaṃṃan jān kōm. Ak āinwōt an kōrā in rikaki in ba, ejjeḷọk jabdewōt ke kōṃro ar uwe ilo crayon kein. Kajju ijo kōṃro ar jibadekḷọk. Ebajjeet? Kōnke ewōr an Anij plan ñan kōṃro. Leddik in nejimro ekar pād ilo ICU. Ña ij kab jañ. Kōmmoon tube ilo bọtin bwe en ṃōñā. Iuṃwin jete allōñ. Iar kajjioñ in kapin būruō jān Anij. Ak iar juon wōt men iar ba, Anij ñe kwōnaaj, ña inaaj kōrọọl, ña inaaj jerbal ñan eok. Im rainin ña ij kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ in jutak ijin. Im juon eo ej kwaḷọk kōn naan kein an Anij. Raar juṃaik eō family ilo jerbal in. Iar jab ebbeer. Elōñ naan in kabbeer. Iar jab. Ebajjeet? Kōnke ejjeḷọk juon ekar ukōt eō ak Anij. Ejjab family ko aō. Anij. Im bar ba kaṃṃoolol Anij kōn rikaki rein jinō im jema raar raise up eō ilo Spokane. Elōñ iien ko kōṃro ar wanlaḷḷọk im baj wōt tu bar. Ak rekar bar lelōñtak kōṃro ilo aerro lōke Anij im jeḷā ke ewōr an Anij plan ñan kōṃro. Ekwe rainin kōṃro ej pād ijin. Kōṃro ar itok kōn kūr in. Ledik ro nejimro rej pād Spokane. Ledik ro ruo nejimro. Ak kōṃro ar itok, kōṃro ar ba ñan er, raar lukkuun kōṇaan itok. Ak kōṃro ar ba kōṃro ej ilọk im roñ ta in Anij ej ba. Juon iaan raan kein kōjeañ naaj juon doon. Im bar ba kaṃṃoolol Anij kōnke erro maroñ in kar uwaak ta eo iar ba ñan erro. Rainin kōmij ri jerbal ñan Anij. Im bar ba kaṃṃoolol Anij. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok. Ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk kōn naan kein an Anij, ikōṇaan bar juon alen kile founder ro an eklejia in, Doctor James Marocco, Pastor Colin. Im founder rein adeañ im rej lale kōj ri Ṃajeḷ, Pastor Dustin im Pastor Betty. Family in aerro, erro ej global ñan ri Ṃajeḷ. Amen. Im bar ba kaṃṃoolol Anij kōn rikaki rein adeañ ilo Ṃajeḷ. Jet ro me rej lukkuun waanjoñak ñan kōj, rej jab ba wōt ak rej kōṃṃane. Im jej kōṇaan bwe jen mour rot kein. Jej ba ak jej kōṃṃane. Kile rikaki rein im rej lead kōj ilo Springdale in bwe remaroñ in bar kōtḷọk tok ijin bwe ña in jutak im share naan in an Anij ñan kōj ilo raelepen rainin. Kile kōrā in rikaki in im ajri ro, aolep rikaki, aolep tikōn, aolep tikōnej, ñe kwōj pād ilo tōl, kautiej eok ilo raelepen rainin. Im family kein armej rein raar kobatok ilo raelepen rainin. Ṃokta jān adeañ naaj wōnṃaanḷọk, kōṇaan bwe jen jutak ippān doon, jekōṇaan bar kautiej Anij jidik ilo raelepen rainin. Kapeḷḷọk būruōṃ ijo kwōj pād ie. Kōkāāl eō O Irooj. Juon in iiō ekāāl, iien ad wōj kōkāāl būruod im leḷọk ñan Anij. Kōkāāl eō O Irooj, im karreoik eō jān bōd ko aō. Kōkāāl aṃ Jetōb ilo ña. Ippān doon. Kōkāāl eō ñan Anij. Jisōs, koṃṃool. Kōjro ej pojak in wawa ilo juon iiō ekāāl. Kōjro ej aikuj mour kāāl. Jān bōd ko aṃ. Aṃ Jetōb. Laḷ in eban lewōj ñan eok aenōṃṃan. Laḷ in eban lewōj ñan eok jeraaṃṃan. Ak Anij enaaj lewōj ñan eok eḷaññe kōjro naaj kōkāāl būruōdro ñan Anij. Aikuj ipeim ekajoor. Kwōn lọmọọr eō ekkar ñan aṃ kōṇaan. O aō Irooj. O kōkāāl eō. O Irooj, aet Anij, kōkāāl kōm ilo raelepen rainin. Ilo am naaj deḷọñtok ilo aō naan Anij. O Irooj, im karreoik eō jān bōd ko aō kōkāāl. Āliktata kōkāāl eō. Āliktata jān lōñ ñan ṃaan ippān doon. O, ij aikuj ipeim. Ejjeḷọk bar juon ej jān ej ban ñan e. Ak ej Anij wōt. Aikuj ipeim ekajoor. Kwōn lọmọọr eō ekkar ñan aṃ kōṇaan. O aō Irooj. O kōkāāl eō. O Irooj. Kōkāāl eō. O Irooj, im karreoik eō jān bōd ko aō kōkāāl, aṃ Jetōb ilo ña. Hallelujah. Ñe elōñ aṃ Baibōḷ, ālikḷọk ippa ñan bok in Epesōs, 4 jebta, 22 laḷọk ñan 32. Thank you, music. Epesōs 4 jebta, 22 wōj ñan 32. Tōmak epād ilo screen in. Eṃōj aṃ loe, ba amen. Jouj naaj wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ippān doon. Mejjeia. Innām koṃwin utūk mour eo ami ṃokta, eo koṃ kōn mour kake. Mour eo eṃor, eo ear jorrāān jān ṃōṃ ko an make renana. Būruōmi im ḷōmṇak ko ami ren lukkuun kāāl. Koṃwin kōṇak mour eo ekāāl, eo kōṃanṃan ilo nemāmein Anij, im ej make waḷọk ilo mour eo eṃool. Eo ejiṃwe im erreo. Innām koṃwin jab bar riab. Kajjojo iaami en kōnono ṃool ñan jein im jatin, bwe jej jiṃor daan ānbwin Kraist. Eḷaññe koṃij illu, ami illu en jab tōlḷọk koṃ ñan jerọwiwi, im koṃwin jab dāpij ami illu iuṃwin raan eo. Jab leḷọk iien eṃṃan ñan tepil eo, eo ekein kọọt, en bōjrak jān an kọọt, ak en jino jerbal, bwe en jerbal ñan an mour ilo jiṃwe im ṃool, im bwe en maroñ jipañ ro rejeraṃōl. Koṃwin jab kōjerbal naan ko reddo ilo ami kōnono. Kōjerbal wōt naan in jipañ ko remaroñ kalōk im jipañ aikuj an armej, bwe men ko koṃij ba ren eṃṃan ñan ro rej roñjake koṃ. Innām koṃwin jab kabūroṃōj Jetōb Kwōjarjar, bwe Jetōb ej kakōḷḷe an Anij iomi, eo ej men in kaṃool bwe Anij enaaj kaenōmkwōj koṃ ñe raan eo enaaj itok. Koṃwin joḷọk mea otemjej, illu im aniebweb otemjej. Koṃwin jab bar kōjdat ak men ko āierḷọk wōt, ak koṃwin jouj im eṃṃan būruemi ñan doon. Koṃwin joḷọk an doon bōd, āinwōt an Anij joḷọk ami bōd ilo Kraist. Jouj naaj jar. Irooj, ña ij kaṃṃoolol eok bar juon alen ilo raelepen rainin. Ajewōj naan in, ajewōj eō āinwōt juon karijeram Anij ilo raelepen rainin. Ij jar bwe kwōn anoint eō, kapit eō, clear eō Anij jān ioon bōra ñan lọpiden neō Irooj. Kōṃṃan bwe naan in en juon naan eo enaaj kōketak kōm, enaaj kōṃṃan bwe kōmin oktak ilo mour kein am Anij ilo iiō in ekāāl. Ajewōj eō bar juon alen, kōṃṃan bwe jabdewōt naan Anij kwe eo kwōnaaj kōṃṃan bwe ña in ba Irooj, en jab ña, bwe ejjeḷọk mālōtlōt, ejjeḷọk jeḷāḷọkjeṇ, ejjeḷọk kajoor. Ak Anij, ña ij kaṃṃoolol eok ilo raelepen rainin. Ña ij jar im ajewōj naan in, jabdewōt ta ko ña inaaj ba, naan kein im eoon kein renaaj jipañ. Irooj, kapiti naan kein aṃ. Kapit armej rein, kapit lọjilñim im kapit būruōm im kōḷmānḷọkjeṇ kein am Anij. Kōṃṃan bwe en ejjeḷọk jikin tepil ilo kōm, empty kōm. Im kōmin kōṃṃan bwe kōmin obrak kōn ta in me ej pojak ñan an bōk jikin. Ilo etan Jisōs kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool wōt. Amen. Koṃ maroñ wōnṃaanḷọk wōt im jijet. Iar title e tok ñan kōjro ilo ālikin raelepen rainin ej ba mour eo ekāāl ilo Kraist. Amen. Ewōr jete ekōṇaan bwe en mour ekāāl ippān Kraist? Jej aikuj ijet men ko bwe jen maroñ in pād ilo mour eo ekāāl ilo Kraist. Juon in iiō ekāāl, juon in iiō ekāāl im eṃōj arro wawa ioon, jej aikuj mour ekāāl ippān Anij. Amen. Im Paul in ej kōnono ñan kōj, im ej bar kwaḷọk ñan kōjro ilo ālikin raelepen rainin, āinwōt an kar rōjañ armej rein ilo Epesōs. Ej ba ñan armej rein, kōjro ṃōk lale ta in im bwebwenato in, im Paul ej kōnono ñan armej rein ilo Epesōs. Paul ej kwaḷọk ñan armej rein im jiroñ er ke rej aikuj in kōṃṃane juon aer bujen ak juon mour eo ekāāl ippān Kraist. Amen. Jej aikuj in kōṃṃane juon ad bujen ekāāl ippān Anij ilo iiō in ekāāl. Kajjojo armej ewōr aer resolution, New Year resolution ilo iiō in. Ta eo kwōj aikuj in kōṃṃane im kwōj kalliṃur ñan Anij bwe kwōnaaj kōṃṃane ilo iiō in? Ekwe eñin ta eo Anij ekōṇaan bwe kōjro en kōṃṃane. Jej aikuj in kōṃṃan bujen ippān Anij ilo iiō in ekāāl. Amen. Jej lo ilo bwebwenato in ejjeḷọk oktak wāween mour kein ad. Jān kar armej rein ilo Epesōs. Bwe raar bar jet armej ro raar jerọwiwi, raar jab pokake Anij. Kōjro ej wōnṃaan, kōjro ar riiti ilo eoon kein. Jet armej ro raar mour āinwōt ri pegan. Amen. Ej waḷọk ilo eoon kaṇe elōñ. Ej ba koṃ ro ri kōṃakoko, koṃwin pokake irooj ro ami ioon laḷ kōn mijak, laḷ in kōn mijak im wūdiddid im kōṃṃani men kein kōn būruon eṃṃool. Āinwōt ñe ear kar Kraist eo koṃij jerbal ñan e. Ej ba koṃwin kōṃṃan men kein jab ilo iien ko wōt rej lale koṃ bwe ren nōbar koṃ. Ak kōn aolepen būruomi koṃwin kōṃṃani. Joḷọk bōd. Ilo 17 ej ba, innām ilo etan Irooj ij ba men in im kakkōl koṃ. Koṃwin jab bar mour āinwōt ri pegan raṇ, ro rej ḷōmṇak waan im ejjeḷọk tokjāer. Im ḷōmṇak ko aer remarok. Ejjeḷọk aer kōj ilo mour eo an Anij. Amen. Armej rein raar āinwōt jet armej ro ri pegan, ejjeḷọk men eṇ rej ḷōmṇak kake, rej ḷōmṇak wōt kōn mour kein aer. Im jej jab kōṇaan armej rot in, jej jab kōṇaan ḷōmṇak wōt kōn kōj. Ebajjeet kōnke elōñ armej ro rej bar aikuj. Jej aikuj in mour im ḷōmṇak kōn ro jet, ej jab ḷōmṇak wōt kōn mour kein ad make. Bōlen iiō eo ḷọk, elōñ men ko kōjro ar kōṃṃani im rej jab eṃṃan. Iiō eo ḷọk, elōñ mour eo kōjro mour, ewōr juon mour eo kōjro ar pād ie, im elukkuun apañ. Ij ba ñan kwe ilo iiō in, kōjro naaj kōṃṃan oktak. Amen. Ebajjeet kōnke ej ba ilo title ṇe arro ej ba mour eo ekāāl ilo Kraist. Im ej iiō in, ej iiō in arro kōṃṃane juon bujen ekāāl ippān Anij. Amen. Kōjro lale ta kein naan kein an Anij rej kōnono ñan kōjro. Ej ba kwōj aikuj in utūkḷọk mour eo ṃokta eo kwaar mour kake. Amen. Ijaje ta eo kwaar kōṃṃane. Ijaje ta eo kwaar mour kake ilo iiō ko remootḷọk, raan eo ej jeṃḷọk, rainin kōjro ej pād im kōjro ej mour ilo 2023. Kōjro ej aikuj in utūkḷọk mour eo ilo 22 im kōdeḷọñ kōjro ilo 23. Amen. Ebajjeet kōnke kōjro en kōṃṃane juon an Anij kalliṃur ñan kōj ke ewōr juon New Year resolution eo kōjro naaj leḷọk ñan Anij, juon bujen eo kōjro naaj mour kake ñan Anij ilo iiō in ekāāl. Amen. Im ej ba kwōj aikuj utūkḷọk mour eo ṃokta ak mour eo eṃor. Jej jab aikuj in bōktok mour eo eṃor ñan iiō eo ekāāl. Amen. Ebajjeet kōnke kōjro naaj bar itok kōn imminene, ejja men ko wōt kōjro ar kōṃṃani, likjab ko kōjro ar kōṃṃani ilo iiō eo ḷọk, kōjro naaj bar kōdeḷọñ itok ilo 2023. Jej aikuj in utūkḷọk im jajōkḷọk im juḷọk jān mour kein ad. Ebajjeet kōnke ejjeḷọk tokjāer ilo iiō in. Iiō in ej iiō in arro wōnṃaanḷọk. Iiō in arro kakōtkōt. Aolepen iiō ko kōjro ar bōlen mour kake, kōjro ar likjab. Jej aikuj in utūkḷọk im reiṃaanḷọk im kakōtkōt ilo jerbal in an Anij. Amen. Ej ba jej aikuj utūkḷọk mour eo ṃokta im kōṇaan Kōṇak juon mour ekāāl eṃōj arro ilọk jān 22 im kōjro ej deḷọñ ilo 2023. Im jej aikuj mour kōn juon mour eo ekāāl ippān Anij. Amen. Bōlen iiō eo ḷọk ear lukkuun, kōjro ear lukkuun juon eo me ear lukkuun ḷap riab ippān. Ekkutkut arro riab. Amen. Ṃōṇe doon. Ak kōjro ej pād ilo jerbal in. Kōjro ej ṃōṇe doon. Ak kōjro ej jet kabō. Eṃōj arro kalliṃur ñan doon. Amen. Iiō in enaaj wōr oktak. Ej aikuj in wōr oktak. Amen. Ebajjeet kōnke iiō in arro wōnṃaanḷọk. Jej jab bar aikuj in reiliktak. Ebajjeet kōnke kōjro naaj depdep wōt ilo 2023, 22. Ak kōjro ej aikuj in wōnṃaanḷọk im kōttōpar mejān kajjik eo. Amen. Ebajjeet kōnke ewōr juon mejān kajjik Paul ej ba ñan kōj. Ejjeḷọk crown ilo laḷ in, crown ko ilo laḷ in ej lewōj ñan kwe, Baibōḷ ej ba renaaj ṃor. Ak crown eo kwōnaaj pālke im Anij enaaj lewōj ñan kwe, ejāmin. Amen. Im ewōr juon kōttōpar, ewōr juon mejān kajjik ñan kōj armej. Ñe ear ḷap aṃ riab ilo iiō eo ḷọk, iiō in enaaj iiō in arro ṃool. Amen. Iiō in arro kōnono ṃool. Ijeḷā kōj armej jej bōd. Ak ej aikuj in bar wōr jeorḷọk bōd. Amen. Ejjeḷọk ruwānōk ilo laḷ. Jej armej kōj jej bōd. Amen. Bōlen iiō eo ḷọk ekar dik iọkwe ilo mour ko ad. Amen. Iiō in ej aikuj in ḷapḷọk iọkwe ilo kōj. Ṃōḷo ekar pād ilo kōj. Iiō in kōjro ej aikuj in deḷọñe 2023 kōn iọkwe. Ṃōṇōṇō. Ebajjeet kōnke iiō in ej iiō in ṃōṇōṇō. Ejjab bar iiō in reilikḷọk ñan ta likjab ko kōjro ar kōṃṃani, ta ko kōjro ar kōmetak doon ilo iiō ko remootḷọk. Ak ej iiō in arro ṃōṇōṇō. Ebajjeet kōnke Anij ejjab jememe, Anij ej ṃōṇōṇō. Raan ñan raan kwōnaaj ḷọk ilọk ñan aelōñ eo, ṃōṇōṇō, nōbar, men otemjej rej pād ie. Ejjeḷọk dike, iọkwe jān raan ñan raan. Amen. Eṃōj bōlen ear dik iọkwe eo arro ilo iiō eo ḷọk. Iiō in ej iien, rainin ej iien, tōre in ejejjet ñan kōj. Amen. Baibōḷ ej ba iọkwe eo ilo laḷ in, iọkwe eo me laḷ in ej letok, ejjab āinwōt iọkwe eo Anij ej letok ñan kōj. Ebajjeet kōnke ejjeḷọk jeṃḷọkin. Ej ñan indeeo. Ak iọkwe eo ilo laḷ in elōñ jeṃḷọkin. Bōlen kōṃṃan ko arro, bwebwenato ko arro, kōnono ko arro ñan doon. Kōjro ejjab jeḷā ke rej kōmetak armej. Armej rej ilọk jān eklejia kōn naan. Amen. Ebajjeet kōnke remetak. Jej jab baj aikuj in bōktok men kein ñan iiō in im kāreik ilo iiō in, ebajjeet kōnke kōjro naaj eddo. Amen. Men ko an iiō eo ḷọk, an iiō eo ḷọk. Men ko an iiō in ej pedotok juon in iiō, ej juon raan, New Year's. Amen. Jej jab aikuj in kōmetak doon ilo jerbal in an Anij. Āinwōt jet ro Anij ear door er ilo laḷ in. Jet ro rej jerbal ñan Anij. Jej aikuj in kōketak doon. Jej aikuj in kakajoor doon. Jej aikuj in kōṃṃan bwe kōj jen pād wōt im tōt wōt ilo jerbal in an Anij. Amen. Ebajjeet kōnke jej loe ke armej rej ilọk, armej rej jab kobatok kōnke elōñ naan ko rej roñ, elōñ men ko rej metak kaki kōn jet ro me rej kōnono kōn bar ro jet. Ej aikuj in jako ilo iiō in kōjro ej mour ilowaan. Amen. Ebajjeet kōnke kōjro naaj pād wōt, eḷaññe kōjro naaj bar bōktok, innām ña ij ba ñan kwe kwōban wōnṃaanḷọk. Kwōban bar wanlōñḷọk ilo juon level. Ak kwōnaaj pād wōt ijo kwōj pād ie. Ebajjeet kōnke kwōlukkuun eddo. Jej aikuj in empty kōj ilo iiō in, iiō eo ḷọk, im deḷọñ ilo 2023. Ebajjeet kōnke ej iiō in arro jerbal ñan Anij. Kōṃṃane juon arro bujen mour ekāāl ippān Anij. Bwe kōjro en maroñ in tōt wōt ippān Anij. Amen. Bōlen kōjro ar jet ro me rej bwil ṃōḷo ilo jerbal in. Amen. Kōjro ej ri tōl ak kōjro ej ri ṃōj ñan iien jar. Amen. Amen. Iiō in jej aikuj in ṃōkaj ñan iien. Bwe iien an Anij. Ekōjkan ke kwōj ṃōkaj ñan iien ko me kwōj lōñe jikin jerbal, ak itok ñan iien ko an Anij, kwōj ba, o, ibar etal jidik bwe reban lay off eō. Amen. Reban point eō. Ak kwō point ijo. Amen. Im jejjab, jej aikuj in, ñe kwōj kautiej jikin jerbal eo aṃ, kwōj aikuj in kautiej Anij. Ebajjeet kōnke Anij eo ear lewōj jikin jerbal, Anij eo ear kōjeraaṃṃan eok. Amen. Bwe kwōn pād ilo jikin jerbal eo aṃ im eṃṃan jerbal eo aṃ, eṃṃan kōjeiōṃ, ej Anij. Ak kwōdour Anij ñan itulik, ebajjeet kōnke eṃṃan jerbal eo aṃ, im ḷak ṃōj ekkairir ñan jikin jerbal eo, im ri ṃōj ñan iien eo an Anij. Amen. Jej aikuj in kōṃṃan bwe iiō in en juon iiō eo kōjwōj naaj ippān doon im kōṃṃane jerbal in an Anij. Amen. Ej iiō in adwōj jerbal, ejjab iiō in adwōj pād. Iiō in eṃṃakūt jān ijo kwōj pād ie. Kwōban kālōñtak ilo step e ilo jikin wōt ej laḷ tata, eḷaññe kwōban eṃṃakūt. Kwōnaaj pād wōt ije. Kwōj aikuj in lelōñḷọk juon ne. Amen. Bwe kwōn pād ilo step e juon. Bwe kwōn bar wanlōñtak, kwōj aikuj in bar lelōñḷọk ne ṇe juon. Eṃōj āindein arro jidik jidik lōñtak ilo jerbal in an Anij. Kwōban jān ijuo laḷ ñan ijuo lōñtata. Amen. Ewāween an naaj Anij lelōñḷọk eok ñe kwōjjab kaorōk iien ko an. Ewāween an naaj Anij lelōñḷọk eok eḷaññe kwōḷak kar pād ilo riab. Amen. Ewāween an naaj Anij lelōñḷọk eok eḷaññe yokwe eo ilo kwe edik. Amen. Ej aikuj in ḷap yokwe men kein otemjej ilo mour kein ad. Bwe jen maroñ in lo an Anij kōjerbal kōj. Amen. Anij ear bōktok kōj. Im Anij ear door kōj ilo laḷ in kōn wūn eo an. Amen. Lale ilo bok in Kolosse 3 jebta, 5 wōj ñan 7, ña ij wōnṃaanḷọk wōt im riiti, itōmak epād ilo screen in. Ej ba, innām koṃij aikuj in joḷọki kōṇaan ko an laḷ im rej jerbal ilo koṃ, āinwōt men kein, kijoñ, nana ṃwil, ḷōñ, ṃōṃ ko an kanniōk, im aṇokṇak, kōnke aṇokṇak ej ṃōttan kabuñ ñan ekjab. 6 ej ba, kōn wōt men kein illuan Anij enaaj buñ ioon ro rej jab pokake. 7 ej ba, koṃ kōn mour ekkar ñan kōṇaan kein ṃokta ilo iien eo raar irooj iomi, ak rainin ej iien kōṃṃan jānij. Amen. Ej ba kōj jaar mour kōn men kein ekkar ñan kōṇaan eo an men kein make raar irooj iood. Jaar leḷọk iien ko reṃṃan bwe tepil en kōjerbal kōj. Jaar leḷọk iien ko reṃṃan bwe tepil en dāpij kōj bwe jen lokjak wōt. Ak rainin ej iien jānij, iiō in ej iiō in kōṃṃan oktak. Amen. Ej iien eṃṃakūt, ej iiō in eṃṃakūt. Kwōban pād wōt ijo kwōj pād ie. 2 ej ba, būruōṃ im ḷōmṇak ko aṃ ren lukkuun kāāl. Amen. Būruōṃ im ḷōmṇak ko aṃ rej aikuj in kāāl. Bōlen kar kwe juon eo me elukkuun nana būruon. Amen. Bōlen kar kwe juon eo me elukkuun arōk. Amen. Iiō in ej iiō in jānij. Amen. Kwōnaaj joḷọk jān bōro nana ñan bōro eṃṃan. Amen. Bōro lōklōk ñan bōro erreo. Ebajjeet kōnke iiō in ej iiō in jerbal, ejjab bar iiō in kōmetāālik. Amen. Ḷōmṇak ko aṃ raar nana. Amen. Jet wōt rej ba amen. Ḷōmṇak ko arro raar nana. Amen. Iiō in ej iiō in eṃṃakūt jān ḷōmṇak eo kōjro ar pād ie. Ebajjeet kōnke ḷōmṇak eo ej lukwōj wōt kōjro ilo lik. Ak ñe kōjro naaj doore im eṃṃakūt, innām kōjro naaj rōḷọk jān ta eo kōjro ej pād ie. Amen. Jej aikuj in kakāāl būruod. Jej aikuj in kakāāl ḷōmṇak ko ad. Ebajjeet? Kōnke iiō in ekāāl. Aolep men ilo mour in arro rej aikuj kāāl. Jabdewōt men ko raar ḷoktōktōk rej aikuj in metal. Amen. Ebajjeet? Kōnke kōjro en jab lokjak, kōjro en jab bōjrak ilo arro eṃṃakūt, ilo arro jerbal, ilo arro kakōtkōt ilo jerbal in an Anij. Jilu ej ba jab leḷọk iien eṃṃan ñan devil. Amen. Jejeḷā bwe devil ej attack iien otemjej. Jabdewōt men eo kwōj kōṃṃane, jabdewōt ri-jerbal an Anij ej ioon mālejjoñ. Ej ioon men ko ilo laḷ in im repen. Amen. Ej ba ilo bar juon wāween, jab kōpeḷḷọk kōjām ñan devil. Jidik wōt arro kōpeḷḷọk kōjām ak problem edeḷọñ. Amen. Jidik wōt kōjām epeḷḷọk ak inepata edeḷọñ. Jej jab aikuj in kōpeḷḷọk kōjām ñan devil, ebajjeet? Kōnke ejeḷā ia eo ej deḷọñ ie. Ejeḷā ṃōjṇọ eo aṃ. Ejeḷā kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ. Ejeḷā ta eo kwōj pojak in ba. Devil ebar kajoor. Ej pād ijoko otemjej. Ebajjeet? Kōnke ej kajjioñ in kōṃṃan bwe kwōn bar po ilo kapo. Ak Baibōḷ make ej ba kwōj aikuj in ekkōl im jar bwe kwōn jab deḷọñ ilo kapo. Amen. Jej aikuj in ekkōl, jej aikuj in pojak iien otemjej ilo ad jar bwe jen jab deḷọñ ilo kapo. Ej ba illu emaroñ bōk jikin kōnke eṃōj arro kōpeḷḷọk kōjām ñan devil. Jej aikuj in kil kōjām jān devil bwe ijo ej pidodo an deḷọñ eḷaññe ej ebbooḷoḷ kōjām. Ilo Jon 10:10 ej ba ej itok bwe en kọọt, ṃanṃan, kọkkure im kōjepepeḷọk ri-jerbal ro an Anij. Kōjepepeḷọk im dāpij armej ro rej ilọk ñan church. Amen. Ak ej ba ekar itok bwe en bōk lọmọọr. Amen. Ekar itok bwe en bōk lọmọọr. Ak jerbal eo an devil itok im kadiwōj armej jān lowaan ṃōn jar in. Amen. Pād ro itok im ba eriab. Eṃōj armej in ebar illu, ebajjeet? Kōnke eṃōj arro kōpeḷḷọk kōjām ñan e. Kōjro kōpeḷḷọk jidik kōjām ñan e im kōṃṃan bwe inepata en itok ilo mour. Jej aikuj in kil kōjām aolep iien. Kōjro ban wōnṃaanḷọk, kōjro ban eddekḷọk eḷaññe eḷap arro poub ilo jerbal ko ak kōjro jab riiti naan kein an Anij. Eñin im ej men eo im kōjro ej aikuj in kil kōjām jān devil ilo arro liñōri naan kein an Anij. Joḷọk jidik iien bwe kwōn maroñ in riiti naan kein an Anij. Ejjab ilo iien eo wōt rej kūr eok bwe kwōn bōk kuṇaaṃ. Amen. Ak aolep iien ko kwōj mour im jerbal ñan Anij, kwōj aikuj in kil kōjām ilo aṃ jar, ilo aṃ riit, bwe kwōn maroñ in kajoor, kwōn maroñ in ekkeke, kwōn maroñ in keṃaanḷọk ilo bar juon step, kwōj aikuj in kil kōjām jān devil. Amen. Ebajjeet? Kōnke devil ear jab likūt eok ilo laḷ in. Ak Anij ear likūt eok bwe kwōn kōṃṃan ekkar ñan kōṇaan eo an. Amen. Ejjab ñan kōtḷọk eok bwe devil en ikkure kōn mour eo aṃ. Ilo 1 Piter 5 im 8 ej ba, koṃwin ekkōl im kōjparok koṃ make bwe devil ri kōjdat eo ami ej itoitak āinwōt juon laion eo ej rōrrōr im ej reito reitak im lale wōn eo emaroñ kanōkte, wōn eo emaroñ kañe, wōn eo emaroñ dāpiji. Amen. Lale bwe iiō in devil en jab dāpij eok. Ñe kwōnaaj dāpdep wōt ilo rainin ke raan eo dein bwe ilju 2 raan, innām kwōnaaj lokjak wōt ilo 2022. Jab kōtḷọk bwe devil en dāpij eok ilo 2022. Kwōj aikuj in kōṃṃan bwe kwōn eṃṃakūt jān ijo kwōj pād ie im deḷọñ ilowaan 2023 im kōṃṃan jerbal ko renaaj kōṃṃan oktak ilo jerbal in an Anij. Amen. Jej aikuj in kōṃṃan oktak ilo iiō in ekāāl. Jab kōtḷọk bwe devil en ikkure kōn mour eo aṃ. Kōtḷọk bwe Anij en tōl eok ilo iiō in. Kōtḷọk bwe Anij eo en lead eok ilo iiō in. Kōtḷọk bwe Anij eo en kōṃṃani ta ko ej kōṃṃani ñan mour eo aṃ ilo iiō in. 2 Piter 1. 3 ñan 11. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti, ej ba, kajoor eo an Anij ear letok ñan kōj men otemjej jej aikuji, bwe jen maroñ in mour kōn juon mour eo eweeppān, kōn ad jeḷā kōn eo ear kūr kōj bwe jen aiboojoj im wānōk ippān. Ilo wāween in, eṃōj an letok men in letok ko reḷḷap im aorōk, ko ear kalliṃur kaki, bwe kōn tokjān men in letok kein koṃwin maroñ in joor jān jorrāān im ṃōṃ ko an laḷ in, im mour kōn mour an Anij. Kōn unin, koṃwin kate koṃ, bwe ilo ami tōmak, koṃwin mour eṃṃan. Ilo ami mour eṃṃan, koṃwin jeḷāḷọkjeṇ. Ilo ami jeḷāḷọkjeṇ, koṃwin irooj iomi make. Ilo ami irooj iomi make, koṃwin kijenmej. Ilo ami kijenmej, koṃwin weeppān. Im ilo ami weeppān, koṃwin yokwe doon. Im ilo ami yokwe doon, koṃwin yokwe armej otemjej. Er kein men ko koṃij aikuji ilo mour ko ami. Innām eḷaññe koṃij obrak kaki, innām koṃwin kōṃṃan bwe koṃwin kajoor im booḷmān ilo ami jeḷā kōn ad Irooj Jisōs Kraist. Bwe jabdewōt eo ejako men kein ippān, epilo, im ejjab loḷọkjeṇ, im emeḷọkḷọk ke eṃōj kowānōk aolepen bōd ko an. Kwaḷiḷọk aolep bōd ko an. Innām ro jeiū im jatū, koṃ kanooj kate koṃ bwe kūr in im kāālōt in an Anij en pād ippemi iien otemjej, bwe eḷaññe āindein koṃ ban buñ, ilo wāween in naaj lewōj ñan koṃ anemkwōj im deḷọñ ilo aelōñ eo ej pād ñan indeeo, eo ad Irooj Ri-lọmọọr Jisōs Kraist. Amen. Ej ba ñe eḷaññe ejjeḷọk juon iaan men kein ilo mour kein arro, innām epidodo arro buñ. Amen. Ta kein Anij ej kōnono ñan kōjro ej kab ṃōj arro riiti? Jej aikuj in kate kōj jerbal. Ilo iiō in eban tok juon im kate kōn jerbal eo Anij enaaj kūr eok ñan e. Ilo iiō in ej itok. Ñe ejjab kwe. Ñe Anij enaaj kūr eok, ñe Anij enaaj kāālōt eok, jej aikuj in kōṃṃane juon kāālōt im kōṃṃane juon jerbal ekāāl ilo iiō in. Amen. Bajjek ñe jerbal in kōjro ej pād ie ejjab juon jerbal, ijeḷā ejjab pidodo. Elukkuun pen ilo arro jerbal ñan Anij. Ak jej aikuj in kate kōj toon wōt arro mour ilo laḷ in. Im ta kein naan kein, ak ta in Jisōs ej kōnono ñan kōjro rainin ej ba, jej aikuj in ṃanḷọk mour eo enana, eo jekar mour kake ilo iiō eo ej jeṃḷọk. Amen. Jej aikuj in ṃanḷọk mour eo enana, eo jekar mour kake ilo iiō eo ej jeṃḷọk. Ta ko jaar kōṃṃani, jaar riab, jaar illulu, jaar kōṃṃani men ko otemjej im ejjab ankilaan Anij. Rainin Anij Jisōs ej ba kōjro ej aikuj in juḷọki, im ej ba im ilo iiō in jej aikuj in mour kōn mour eo ekāāl Anij ej letok ñan kōj rainin. Rainin jej aikuj in mour kōn juon mour eo ekāāl ilo Kraist. Amen. Jej aikuj in mour kōn juon mour eo ekāāl ilo Kraist eo ej letok ñan kōjro bwe jen mour kake ilo iiō in ekāāl. Eñin kōṇaan eo an Anij ñan, ak kōṇaan eo an Jisōs im ej kōnono ñan kōjro bwe jej aikuj in ṃanḷọk aolep jerbal nana, aolep men ko me raar lukwōj kōj ilo iiō eo ḷọk. Im kōṃṃan bwe ren jab dāpij kōjro ilo iiō in kōjro ej deḷọñe bwe kōjro en jerbal. Kōjro en jerbal im ettōr kōn jerbal in an Anij. Ij tōmak iiō in enaaj juon iiō eo kōjwōj naaj lukkuun kakōtkōt, kōjwōj naaj jibwe pein doon, kōjwōj naaj kakajoor doon, kōjwōj naaj ṃool ñan doon, kōjwōj naaj yokwe doon. Amen. Ebajjeet kōnke ej iiō in jerbal. Ejjeḷọk bar iien reilik ñan ta ko raar dāpij kōjro ilo iiō eo ej mootḷọk. Ak ej iiō in arro wōnṃaanḷọk. Mour eo ekāāl ilo Kraist, ejjeḷọk bar mour eṃṃan. Ejjeḷọk bar mour epoḷmenḷọk. Ejjeḷọk bar mour eweeppānḷọk. Ak ej mour eo ippān Kraist ej aikuj in ijjino rainin. Ej aikuj in ijjino ippaṃ. Amen. Ekwe eñin ta eo Anij ear door ilo būruō bwe ña in itok im share ñan kōjwōj ilo raelepen rainin. Ṃōḷ ba kaṃṃoolol Anij kōn iiō in ekāāl. Bar juon alen, Happy New Year ñan aolep, im Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj ilo iiō in ekāāl. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs? Kaṃṃoolol Anij kōn juon naan eṃṃan. Amen. Maroñ kar kauwe kōjro ilo bwijin kain wāween. Bōlen kōjro ar pād ilo area ko me kōjro make kōjro jeḷā kake. Im jet iaan area kein bōlen rej leak out. Im armej rej loe, armej rej eñjake. Im eñin me ej armej rej jino aer kalimjek eok. Im jab jide bwe kwe kab ña kōjro en lukkuun kalimjek. Piter ej lukkuun kwaḷọk jāne ej ba ma, koṃwin etal jāne. Koṃwin etal jān men kein. Im ñe kwōkōṇaan bwe kwōn juon ri-anjọ, kōṃṃan bwe iọkwe en pād ippaṃ. Kōṃṃan bwe jouj en pād ippaṃ. Aolepen men kein renaaj bwijikeḷọk ta ko im rej pād ilo mour an armej im dāpij er. Amen. Amen. Ñe kwōkōṇaan bwe kwōn juon eo me relationship eo aṃ ippān spouse eo aṃ en juon relationship eo eṃṃan, innām aikuj wōr men ko rej aikuj mej im etal jān koṃro. Amen. Jej kaṃṃoolol Anij ilo rainin. Kajjitōk ippāerro bwe ro en wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Maroñ ṃakūt men kein jān ijin. Rikaki Pete, bōktok. Rikaki ro wōnṃaantak ñan ijin. Kajjitōk bwe kwōn jubōke ijeṇe. Kōrā in rikaki Kardina itok likin. Kapit eo an Anij ear itok ioon armej. Im kōṃṃan bwe armej ren maroñ in carry-i ta eo Anij ear letok ioon armej. Āinwōt juon men in letok. Eo im jej recognize ilo rainin. Ilo eklejia in, erro aet, erro ar O Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Come in power. Destroy every yoke. Mejaḷ, mejaḷe kōn kajoor eo aṃ. Ilo aerro naaj ilọk ñan ijin, ro ej ilọk ñan Irooj. Kapit eo me kwaar letok ioon Doctor Marocco im ear itok io. Ña ij jar, same anointing. Kor Belial ma brand, dedel ma bronto. Shikirele ma branda. Shi. Rala ma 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 ra ma ra ma ra ma ra. Irooj, ilo aō door peiū ioon Minister Mike im Cardina X. Ña ij jar bwe anointing en flow. Eo im ear itok ioon Doctor Marako im itok io Irooj. Ña ij jar Irooj Anij bwe en impart ñan rikaki in im kōrā in rikaki in. Ña ij lewōj erro Irooj Anij ilo rainin. Ña ij jar kōn kajoor eo aṃ jān lañ bwe en itok ioon kiiō. Kōjeraaṃṃane e. Kōjeraaṃṃane Irooj. Kōjeraaṃṃane e. Kōjeraaṃṃane ij kajjitōk. Aolep servant medepep enaaj jutak ioer. Aolep jikin kein repen enaaj bōktok meram. Armej ro im rej jañin itok ñan lọmọọr, renaaj itok ñan lọmọọr. Jikin ko im Irooj repen ñan deḷọñ Irooj, kwōnaaj kōṃṃan bwe erro en deḷọñ. Armej ro im rej pād ilo laḷḷọk in nana, kwōnaaj kōjerbal er ñan bōktok er ñan lọmọọr. Armej ro im rej pād ilo jerata, kwōnaaj kōjerbal erro bwe ren bōktok er ñan jeraaṃṃan. Kōjeraaṃṃan tōl in aerro im kōjeraaṃṃan pād in aerro. Lewōj erro im ajri rein nejierro. Ña ij jar bwe erro Irooj Anij rej kōjeraaṃṃan er, kwōnaaj kōjeraaṃṃan er. Im ro rej call er, kwōnaaj call er. Ilo etan Jisōs. Seal e kapit in aṃ. Seal e kapit in aṃ ioon rikaki Mike im Cardina im family in. Let the anointing flow now. Now. Holy Ghost. Now. Kwōnaaj bōktok shelter ñan ro im rej aikuj shelter. Kwōnaaj bōktok ro im kwōj armej rej jab tōmak bwe renaaj itok ñan lọmọọr. Irooj, bwe inaaj lelōñḷọk eok ilo juon bar level. Ak inaaj kōjerbal eok bwe kwōn juon aō ri kanooj ñan epepen kein rej itok ñan generation in. Ak inaaj kōjerbal lọñiṃ. Ak inaaj kōjerbal ainikieṃ. Kwōnaaj juon aō warrior. Kwōnaaj juon eo enaaj errā naan kein aō. Inaaj kōjerbal eok bwe kwōn jinen elōñ kōrā. Ña inaaj kōjerbal eok bwe kwōn jinen elōñ family. Ijoko kwō jañin kar pād ie kwōnaaj lo. Armej ro im ejjeḷọk kōjatdikdik, renaaj lo kōjatdikdik. Armej ro im rej lo ke rej pād ilo men ko im relukkuun kajoor, Irooj enaaj kōjerbal eok ñan kadiwōjtok er. Irooj enaaj kōjerbal koṃro ilo Kona, Hawaii, even Big Island. Ilo jekōn im minit eo koṃro naaj doon nemiro ioon Big Island. It will become big. and the island will save. Every Marshallese. Irooj enaaj lewōj ñan koṃro eddo, eḷap. Eddo eḷap ñan kajutak extension ilo Big Island. Ñan amiro tiljek, koṃro naaj lo Elden Peimiro im ainikiemiro an diwōjḷọk jān Big Island. Jab limit-i kajoor in Anij ej lewōj ñan koṃro rainin. Kaṃṃoolol eok Irooj. Kaṃṃoolol eok Anij. Koṃṃool. Koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ewōr juon anointing ilowaan ṃwiin. Ña ijaje etan ledik in kein ej pād ioḷap. Irooj ej ba enaaj kōjerbale. Elōñ jet iien koṃro naaj ḷōmṇak bwe koṃro lukkuun struggle. Ak Irooj ej ba ña inaaj bōktok alignment ñan e. Ña ij lo an ledik in erūtto kōjañjañ, ij lo an keyboard, ainikien, al, even civil write songs. Aolepen ledik rein nejimiro renaaj join the team. Renaaj ippemiro. Ewōr juon anointing ippān Sisi in kemour. Sisi enaaj door pein ro rej nañinmej im renaaj recover jān nañinmej. Jab inepata bwe Irooj ej ba ña inaaj kake. Aet emaroñ in pen ilo jinoin, ak ña inaaj pād ippemiro. Jab armej men eo ej jilkinḷọk koṃro. Ej Anij eo ej jilkinḷọk koṃro. Koṃro ej etal kōn appoint eo an Almighty God. Jeraaṃṃan, o, jeraaṃṃan. Men in letok in eḷap. Come on, lelōñḷọk ainikieṃ. Im jen bōk im bōk kibōke. Jeraaṃṃan, o, jeraaṃṃan. Jeraaṃṃan, o, jeraaṃṃan. Kōn men in letok in eḷap. Im jen bōk im bōk kibōke. Jeraaṃṃan, o, jeraaṃṃan. Jisōs, koṃṃool. Kiiō ij ṇa etaerro Minister im kōrā in rikaki Mike im Cardina X. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool. Baibōḷ ej ba ṃae, eḷap bill in ak ke iiet ri ṃadṃōd. We are not even covered the service of 500. We need men and women who will answer this call like this couple. Ejjeḷọk hesitate ilo kūr in. Jisōs, koṃṃool. You know what? Ij lukkuun kaṃṃoolol Anij. Kōmro ar pād ilo ejja area in wōt. Ijen kōmro ej pād ie kiiō ej Anij. Rikaki rein im rej tōl eklejia kein ej Anij. Relukkuun jeraaṃṃan. Kōnke Anij ear door kapit eo an ioer. Jouj leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Congratulations. Kōjepḷaaktok service in ñan Pastor Yosi. Hallelujah. O, ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, bōlen ejjab jidik bwe kwōn kobatok im roñjake message in jaar roñjake ilo rainin. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Kwaar itok im roñjake. Kwō pād ijin. Ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak ña ikōṇaan bwe kwōn itok jān ijo kwōj pād ie. Kwōj pād ilo online. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Likūt ilo juon comment im ba ña in juon. Ña ikōṇaan kōṃṃan oktak ilo iiō in. Ña ikōṇaan kōṃṃan jānij ilo iiō in. Ṃōk kwe in, come on. Ilo ad joḷọk jidik iien. Kwō pād ke? Wōnṃaantak. Jisōs, koṃṃool. Ewōr ke juon? Ña ij kōttar eok. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Maroñ in nōbar eok elōñ men ko rej jab ankilañ ilo ña jān ilo anbwinniō. Kaḷapḷọk tōrerein ko aō ij jar. O, hallelujah. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok. O, kōṃṃan juon oktak ilo ña. O Irooj. Kōṃṃan juon bōro eo. Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok. Bwe in maroñ in nōbar eok elōñ men ko rej jab ankilañ ilo ña jān ilo anbwinniō. Kaḷapḷọk tōrerein ko aō ij jar. Hallelujah, amen. O, Irooj ij itok im pād iṃaan mejaṃ, Jisōs kwaḷọk bwe in eddek. Ña ikōṇaan bwe kwōn anōk naan in jar kein jān lōñ ñan ṃaan. Im ro rej tune in ilo raelepen rainin. Irooj Jisōs, ña ij juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd. Karreoik eō jān aolep jerọwiwi ko iar kōṃṃani. Ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn lọmọọr in kwōj bōktok ñan e rainin. Koṃṃool kōn iọkwe in aṃ. Koṃṃool, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in, rein rej tune in barāinwōt. Ña ij jar bwe Anij, ilo aer naaj ioon men ko reppen, kwōnaaj letok ñan er kajoor im jeraaṃṃan. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen, amen, amen. Rainin jenaaj bōk juon offering, ak jenaaj itok im kōjeraaṃṃan rikaki rein, jined im jemed. Ejjab bwe jen kwaḷọk im kōḷḷāiki naan eo, ak jej itok bwe jen kōjeraaṃṃane. Ijeḷā Irooj pojak in eṃṃakūt jān kōjwōj. Ña ikōṇaan bwe kwōn leḷọk ijo eṃṃan. Amen. Hallelujah. Ej kajjitōk ippān worship bwe en tōl kōj im kajjojo renaaj itok im edik peierro im leḷọk ta eo Irooj ej loor ilo būruōṃ. Hallelujah. Wōnṃaantak. O ñe ij reilōñḷọk ñan tōl ko, aō jipañ tok se